Hasteo phaimani salnwini salo chasalo Sonamurani Srimanpur Land Port tei Seaport beraimungo thangkha haktorni rang montri Nirmala Sitharaman. Abo hai kheno a salo amchaini dalbidal SHG bodolni adongrokni yaktwi swnamjak manwi khwnwirok beraiwi naikha montri Nirmala Sitharaman. Salnwini bagwi phasalo hasteo phai sokphaijak hakotorni rang montri Nirmala Sitharaman. Phasalo hakotorni rang montri Nirmala Sitharamanni yaktwi Tripura hasteni Customs tei GST bhavan kwtal phiyogwi rwjakmani yagulo chasalo Sonamurani Srimantpur Land Port tei Seaport beraimungo thangkha hakotorni rang montri Nirmala Sitharaman. 2016 bisini 6 January salmario hakotorni Commerce Minister tongmani jorao o Land Port no phiyogwi rwmani Nirmala Sitharaman. Bisi chukuni yagulo haino hai chasalo Sonamurani Srimantpur Land Port tei Seaport beraimungo thangkha hakotorni rang montri Nirmala Sitharaman. Beraimani jorao haphangni kuchuk dagiphangrok bai kok salaikha bo. Abo hai kheno Srimantpur Land Port tei Seaport twi khe import export khlaimungo tamo tamo jwngjal tong, abono twiwi bo baniya khlainai tei transportation ni kuchuk ojamarok bai kok salaikha hakotorni rang montri Nirmala Sitharaman. माननीय वित्त मंत्री ने कल त्रिपुरा में जीएसटी भवन का उद्घाटन किया और उसके बाद उन्होंने कहा कि जो श्रीमंतपुर है, जो बहुत स्ट्रैटेजिक लोकेशन है कि यहाँ पर लैंड रूट से भी सामान आता जाता है, पैसेंजर आते हैं और साथ में गोमती नदी से भी बहुत पोटेंशियल है कि इंडिया बांग्लादेश के बीच में ट्रांजिट हो सके, इंडिया के गुड्स ट्रांजिट कर सके, कलकत्ता से यहाँ पे आ सके और इंपोर्ट एक्सपोर्ट में बढ़ावा मिल सके नॉर्थ ईस्ट से। तो इसीलिए उन्होंने यहाँ का दौरा किया और उन्होंने सारी फैसिलिटीज़ देखी, उन्होंने रिवर फैसिलिटी देखी, land custom station देखा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट की फैसिलिटी दी और हमें कुछ आदेश दिए कि यहाँ पे कैसे काम बढ़ाया जाए। Abo hai kheno a salo amchaini dalbidal SHG bodolni adongrokni yaktwi swnamjak manwi khwnwirok berai naimani logi logi SHG group ni adongrok bai kok salaikha montri Nirmala Sitharaman. Sonamurani simi Musarofni kokthum, Chini Khorang.